L'objectif de chaque musicien, c'est يقدر يعيش بموسيقى اللي يلعبها، c'est-à-dire تولي هي le métier تاعك، تولي بها تقدر تعيش تاكل وتشرب c'est ça en fait. Ramzi Abbas, 33 ans, musicien, chanteur, guitariste du groupe Jugulator. بديت نسمع هذا le style de musique كنت صغير, donc vers l'âge de 10, 11, 12 ans, d'une manière très naturelle parce que هذا le style de musique كان يدور في الدار depuis que je suis jeune. Donc عندي par exemple Khali qui est un grand fan de rock, donc كي كنت نروح chez ma grand-mère كي كنت صغير عند ماني ندخل لا شامبر تاعو, il y avait دائما ACDC, Guns N' Roses, Metallica اللي كانوا يدوروا في الدار. عندي يما تاني qui est fan de la musique des années 80, donc logiquement les années 80 جوز على une case تاع rock, hard rock ou la metal. En 2006 بديت le parcours musical تاعي en 2006 qui fondait le groupe de musique الاولاني تاعي اللي كانوا Smokers of Pharaoh مع mon ami علي بن خوده. Donc بدينا en 2006 وتماك démarra le parcours musical. Le heavy metal ou le thrash metal ou n'importe quel style de heavy metal ou le rock, c'est l'enfant turbulent, بصح وليدو القبيح كاع فيهم كما si on peut dire ça comme ça. C'est كي نحكموا le rock ونبوسيوه فوق les limites تاعو ونخلطوه avec ce qu'on appelle la musique classique. هاد les éléments هما اللي يعطوك le heavy metal. نغني donc الهارد روك, le heavy metal, le death metal, نغني تانيك le rock, le blues, la pop. واش يعجبني في هذا le style de musique c'est l'énergie اللي فيه déjà, la puissance تاع le son, c'est موسيقى شغل défouloir où tu peux t'exprimer كيما حبيت, il y a aucune limite في التكست ولا tu fais ce que tu veux et surtout شغل تحس بلي y a du travail derrière, c'est-à-dire qu'il y a une énergie tellement قبيحه كي طلع تلعب un concert كي تحبط بلي courbature et c'est tout à fait normal. كي فونديت الجروب تاعي الاولاني Curse of Pharaoh, سي سامبل شغل كنا في اربعه شكون يغني كاع قالوا لي انت, قلت لهم علاش بصح انا قالوا لي باسكو انا ما نعرفش دوك براسك انت تجبك الاولاني. بون اوكي دونك كي بدينا نلعبوا دي ريبريز au début bien sûr pour prendre un peu d'expérience pour باش نخدموا la cohésion entre les membres تاع le groupe. كي لحقنا لو مومون وين لازم نكومبوزيو الموسيقى تاعنا, شكون بيان سور اللي لازم يكتب لي تكست, اي بان سي لو شانتور. دونك ايفيدامون انت اللي حتغني, دونك انت اللي على بالك دو كوا tu vas parler, donc de préférence تحكم الورقه والستيلو et tu développes, تكتب sur un thème, tu te casses la gueule, تعاود, tu te casses la gueule encore une fois, تعاود حتى وين tu sors quelque chose de potable, وين quand tu donnes للناس يسمعوها واش رايك, il te dit oui ça tient la route, go on démarre. Donc لعبت مع plusieurs groupes de métal في الجزائر, لعبت مع اوث, لعبت مع شرايين, لعبت مع ثوار, مع اتاكور, واليوم راني مع دونك فونديت لو بروجي تاعي جديد جوغولاتور en 2014. راني لعبت تانيك مع ليلاهيل en tant que bassiste depuis 2015. راني لعب مع قرصان en tant que guitariste chanteur depuis 2015 aussi. درت تانيك d'autres projets وين راني نلعب la batterie اللي هو Psycorrupted. On a fait beaucoup de concerts في الجزائر, que ce soit sur Alger ou في d'autres wilayas, ou même par exemple مع ليلاهيل on a joué à l'étranger, درنا plusieurs tournées européennes. donc رحنا لعبنا في l'Angleterre, في فرنسا, في les Pays de Galles, في Tallienne, في la République tchèque, في la Pologne, في l'Allemagne, في les Pays-Bas, في l'Espagne. Donc on a fait le tour de l'Europe de la musique تاعنا en tant que groupe algérien. J'essaie de faire honneur لبلادي كي نروح نلعب à l'étranger بالموسيقى تاعنا. À chaque fois وين لعبنا رد الفعل تاع الببليك a toujours été positif. الحمد لله. اذا جينا لوكازيون نلعب مع جروب في الخارج, نلعب مع تيستامنت سي ان جروب تاع دو تراش ميتال امريكان, في عمرهم دوكا قريب 60 سنه, مازالهم توجور داتاك, سادير مازالهم يلعبوا تراش ميتال اولد سكول. تيستامنت كي تسمعهم, كي تكمل ما تسمعهم تحس روحك عييت tellement l'énergie تاعهم touche beaucoup. انا personnellement ça me fait beaucoup d'effet. تكون داخل لا سين ميتال في الجزائر ماشي حاجه سهله, باسكو يجوك شويه دي ديفيكولتي بالك pour avoir des salles de concert. Les salles privées ça coûte très cher. هاد الموسيقى تيكزيستي في الجزائر depuis 30 سنه, دونك البوبليك تاعها كاين وشغل الميتال ما يموتش, سي éternel et immortel. لحد الان مازالوا. ce qui manque c'est les groupes, لازم plus de musiciens, plus de groupes engagés, لازم يكونوا في plusieurs ولايات ماشي غير في ألجي. خصو الناس اللي دايرين بلا ميوزيك, معناتها اللي يستكلفوا بالكوتي ادمينستراتيف, اللي يستكلفوا بالكوتي بروموسيونيل, اللي يستكلفوا بالاورغانيزاسيونيل, اللي يستكلفوا بالماركتينغ, اللي يستكلفوا بلا برودكسيون, لانجسترومون, اللي يستكلفوا بالانكادرومون, اللي يستكلفوا بلا بريس سبيسياليزي. دونك حنا باش نقعدوا كونسونطري à 100% في الموسيقى au lieu d'être à 20% في كلش.
في la salle, في le marketing, في la page Facebook, etc. etc. C'est que comme ça que la scène métal تاعنا تديفلوبا وتولي reconnue وتولي مليحة. L'objectif de chaque musicien, c'est يقدر يعيش بموسيقى اللي هو يلعبها. C'est-à-dire تولي هي le métier تاعك، تولي بها تقدر تعيش تاكل وتشرب c'est ça en fait.